Yeah! Shwmae! Ceri Swiggins sy 'ma, ie, i fi nôl. Bigger the hoop, bigger the hoe. A heddi, i fi yng Nghrymych, yn barod i neud bach o gigo. Ie bois, i chi ddigon lwcus i weld fi yn handlo bach o gig heddi. Croeso i Ceri Gigo! Y peth gynta yw smell pan chi'n mynd mewn i'r bwtsiwr. Mae rhein yn gwybod eu stwff bois. Ma' fe bach fel pan 'ych chi'n mynd mewn i ystafell housemate chi a ma' nw jyst 'di ca'l secs 'da cariad nhw. It's like fleshy. Ma' fe yn yr ar. Ti gallu godde fe am like two minutes a wedyn you gotta get out of there. Shwmai! Shwmai, ti'n iawn? Good, ti'n iawn? Good diolch. Good. Dysgu shwt shwt i neud sausages heddi. Sausage! Joio. Cot a ffedog i ti fan 'na. Oce. Cillell pinc i ti. Un pinc! Yay! Cos I'm a girl. Cos I'm a little silly girl. Mae rhein fel, um, fel ti'n gweld yn Shrek. Ti'n ma? Na? Wisges i rhein pan o'n i'n compito yn y YFC. A ie, o'n i yn y YFC, boys. Okay? Merch y Mynydd. It's giving I'm about to cut up some flesh. Pam fi'n gwisgo hwn? Yy ti ffili torri fe. O! Ffyc ie neud sense. Ti'n ti'n left handed? Na. Ti'n dala'r cillell ar llaw so ti'n gwisgo wnna yn. O ma' wnna'n neud sense. Ma' ddoi o'r un ochor. Fi 'di ffeindio mas. Beth yw 'wn? Mochyn nawr? Ie shoulder y mochyn. Awn ni off. Ti'n dilyn wnna lawr fel 'a. Galed yn dwfwn oce fel 'yn. So neud i'r bishyn 'na. Treies i fod yn vegetarian, nes i para tua wthnos. Do? Fucking sŵn. Watsio'r cyllell 'na nawr Sori oce? ie. Ond falle ar ôl heddi byddai yn vegetarian achos y smell. Ma' wnna'n good. Ie ma' wnna'n Ma' wnna'n good. Ma' Ma' wnna'n wnna'n ma' wnna'n glân. Tro fe rownd at fist o ti. Ti, trwy'r ribs myn 'yn rhein. Jyst fel 'a oce? Fucking sŵn. Ti'n joio'r sŵn o benni nawr? Straight ar y gy- 'na ti. Oce. Ryddhau'r cig. Ryddhau'r cig. Ie. Oh my fucking god. Hei! Hei, ti'n neud e'n iawn. O mae hwn yn mynd i sausages. Diolch byth achos Dim hwn. allwch chi fyth gwerthu hwn fel hwn. Na. Mae joint fan hyn. Mae 'na. Ti'n clywed e? Ti'n gwybod y ffordd rownd mochyn, na wyt ti? Off â ti. Like a savage. That's it. Ww, na. Na, oce, silly na. And pull. A ti. Lot o positions. Ie. Sai'n gweud mwy. That's it, Ceri. Get involved. Yeah! Y cig mwya exotic fi byth 'di ca'l yw pan ges i threesome gyda Argentinian couple yn yng Nghaliffornia. Jyst I don't wanna smell your fingers. Right. Reit, a nawr i stopo fel gaps ar. Fi'n pwncio'r cig lawr fel bod e'n mynd yn fflat, fel bod ddim ar ynddo. I'm beating my meat. Ti'n drych bod ti'n joio mas draw 'ma. T'mo' beth? Fi'n... I get stuck in. Ie? Ie ma' cig 'da'n gwyneb fi. 'Na ti sausage skins. I'm sorry. Beth sy orau i ti? Rai tew neu rai tene? Rai tew. Tew. So ti'n iwso doi bys 'ma, jyst tymed bach o pressure. Ww! Ti jyst yn iwso hwn i geido fe fel 'a wedyn. Okay. Oh my god. Clwmu nhw, ti'n squeezo fe. Ie. Mae doi sausage ti myn 'na nawr. Squeezo fe. Twist. Mae'r pishyn 'na trwy'r canol. Oh my gosh. Ma' 'na ti tri ar y gwaelod. Nawr mae eisiau ni gael doi myn 'na. Trwy'r canol, doi, trwy'r canol. I know how to handle a sausage. Yeah man. Not too firm a grip. Stop, stop. Sorry. Disaster! Ah! Reit, allai chargio S4C am hwnna. Ie. Beth hwnna mynd mewn bag. Twist. A ti'n hwpo hwnna trwy'r canol. That's it, just Yeah, ti neud na. Oh yeah, oh yeah. Yeah, not quick swap. Swap. There we are. Swap. Yay! Hey! Come on! Mae hwnna'n actually skill. Diolch ar hynna, maen nhw'n perffaith dy ti. Wel, Kerry's medium sausages. AKA boyfriend Dick. Bob's your uncle, Fanny's your aunt. Mae'n pen mochyn. Na, I don't like that. Callum, diolch o galon am gael fi yma heddi. Ah, iawn. Ti di bod yn absolute fabulous teacher. Good. Shwt i fi di wneud? 8 out of 10. 8 out of 10. Yeah, os ti moyn job, gei di job, mae'n ma, ma gwaith dysgu dy ti. Oce, ble, ble fi'n colli points de? Wel, mae Ie. ochr wedi bwsto. The savageness of the cutting. We just... Fucking We just slices, cut, yeah. I got a bit scared. Yeah. Yeah, gei di job. Dim fi yw'r boss, cofio. ond- Okay. Ah, Mae dwylo fi'n s- like, just stinkan o flesh. Newfound respect i bwtshwrs, ond byswn ni ddim yn gweithio yn bwtshwr eto. Ond, dwi da sausages fi. Fi'n edrych mlaen i um, mynd â nhw gytre i mam. Diolch.